Nawala si Peach. Wala pa ako asawa nun, ga eh. Gago pa ako nun, ga eh. Uy, gago pa. Nice. Saan ka, Peach? Ito, nasa akin to. Ito ga, ang layo ng tingin mo eh. Duling ka ba? Sino pang ano? Sino pang walang party? Press 1 tol. Gago, ba't nag-gamage ka agad, Glay? Ba't nag-gamage ka ng gamage? Ba naman yan, boy? Wait na lang natin. Tingnan mo. Sino pang walang party? Gago, ang daming na-DC. Hindi kasi kayo nagalaw. Okay na? Wait lang, Tara, busy ako. tayo. Emish tayo? Tara, Macro. Busy nga eh. Di siya EPS natin, ga. Eh, may emish naman tayo eh. Pawala Tara, na. ano? sa labas lang tayo. O, compress. Wala na, balik na tayo. Walang kalaban, wala akong image. Pinisi ka agad. Ina mo. Okay, galaw-galaw lang muna tayo. Galaw-galaw. Ang Back ina up. ko, wala pa tuloy yung attendance ko. Saan yan? Saan attendance yan? Yung attendance ng ano. Browser. Nakawala ba yung Bro, lay pag naganaglay? Hindi ka Oo, naka-sunod-sunod? oh, kailangan consecutive. Ina Okay, ba? naswerte pala. Saan yun? Doon na Sa sa grocer. college rep. Pang attendance card. Sa grocer. Sa may ano? Grocer. Tara, sali ako. Ito, huy. Sino pa na DC? May mga DC pa bang malapit na makapasok? Sinong Max, sali nyo. Asan? Nasaan? Ayan, sinong Max. Sino pa na Wala, DC? May wala pa? Magraran muna kami, tol. Malapit na ako. Wait lang daw, tol. Wait lang. Malapit na daw, tol. Okay, galaw-galaw lang muna. Baka bigla kayo may stroke dyan. Madisi kayo. Oh, madidisi Ayan na, sinang Wiz. Ito, nang Wiz. Kaliwa mo. Pasali, Kuya Roy. Para tiba-tiba ulit si Wam sa sahod. Jackpot. Topres. Amish tayo? 3, 2, 1, tara push. Takra. Paray tayo. Gago lamang tayo, ga. Paray. Baba tayo, baba. Sorry, baba. Sorry. Babang ba tayo? Oh, nice one, course one. Ready. Yan, GJ, slow up. Wala yan. Takal yan. Ay, Takal. di ba takal yan? Takal daw, oh. Takal daw, boy. Takal daw pala. Okay. Ito. Ito, Aris na. Ars. One up. Asan? Wala na, compress. Wala. LS. Wala. Kaya nyo na. Git na. LS. 3, 2, 1, tara push. Sing, likod. Sing. IC. One up. Combo up. Slow. Up. Nice one. Compress. LS. Remish tayo. Si Paint, oh. Sali niyo si Paint, Hindi na guys. tama yun. Ang layo na ako na ni Boogie, 7. One up. Ariso. Compress. Red LS. sila, nasa red. Wala sa red nga. Tara, macro. Ayan na. One up. Back tayo. Back. Compress lang. Macro. Pakanan tayo. Pakanan. Push tayo pakanan. Ready. Tutok sa may gitna. One up. Push. Macro. Hoy. Likod mo. Okay, ito. Slow up. O, tingin tayo ngayon likod. Likod tayo tingin. Compress. Okay, compress lang tayo ito. Emish tayo. Ready. One up. Toby. Wala pa. Slow up, Meggy. Macro lang. 3, 2, 1, trap angat. Running na. Likod tayo. Ready, one up. Combo. Up. Gusto pa lang ako. Slow up. Kaya niyo pa? Ready, one up. Takbo na kay Green, guys. Combo up. Pagka-combo, takbo na kay Green. Gago si Pledge. Ba't nasa red ka, Pledge? Takbo kay Green sa baba. Tol, pababa kayo. Punta kayo pababa. Punta kayo pababa. Takbo kayo pababa. Number 3. Ay, takbo kayo Saan tayo? pababa. Green? Tapak Green. 3, 2, 1, pasok tayo, Green. Baba tayo, baba. Salubungan. Dali, salubungan. Okay. Salubong. O, compress. Baps tayo, Baps. MH. Pa-CS repeat. MH lahat. Thank you. CS, repeat. Thank you, macro. 3, 2, 1, trap push. Okay, takbo lang tayo. Sunod lang tayo, ha. DOD up. Macro. Puta, automatic pa yun, ha. Ready. Push. One up. Hagdan. Back.
Back. Slow up. Yung Kenan. Macro. 3, 2, 3. Angat tayo. Angat. Ready. Push. 1. Up. Gago si Madam Kiyo. Back. Sorry, Madam. Oh, Gago, kingina mo. napatay ko si Madam. I'm so sorry, Madam Kiyo. Okay lang. We didn't see you. MS tayo, tol. Ano, pababa na ka. Ready, galas. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. I see. Sa pa, ready. 1. Up. Takbo na, pitch. Gago kapag ka bumalik pa. Nakita ko si Puki. Putang. Si Buki. Hindi na alam gagawin. Wait lang. Wala mo na Uy, pakasap. akit doon sa red. Akit kay Red. Akit na kay Red. Yung mabubuhay. Si number 7. Nasa green si 7 eh. May tao pa ba sa Red? Wala na. Glide. Nasa green yung kuya. Oh, Tapak tayo Red. putang. 3. May tao dyan? Glide sa Red? Tago may tao. Meron. Madami. Patay na si Madami Gatgip. ata. Tumatay si Gatgip. May galing. Dito yung kuya eh. Baba ka Glide. Punta ka green. Tara, sabihin Yeah. na natin green si Glyco. Dito, pasok tayo green guys. Kuya Gatyo, pasok ka green. Pasok green lahat guys. Baba tayo, baba. LS na kayo, LS. Baba tayo, baba. Uy, baba. Pinakababa tayo. Okay, dyan lang, sa cart lang. Compress tayo sa cart. Dali. Compress. Semish tayo. 3 CS, Glide. 3, 2, 1, macro. Ready, 1, up. Pak tayo, angat ulit. Angat. Tutok kayo dyan, nasa pinakatuktok. Ready, Okay, tutok, ready, 1. Labanan niyo, huwag niyo akong sundan. Labanan niyo, huwag niyo akong sundan. Combo. Ipid ako. Dami na ito. Slow. Up. Gago, ubus pa ko yung pinto. Kaya pa, ready, 1. Up. Pag base tayo. Combo. Up. Slow. Up. Gago, nakakapatay pa kayo. Kaya pa, ready, 1. Up. Combo. Up. Base tayo. Base. Red ako ga. Drop yun. Red ka. Tapak tayo, red, guys. Si Dali number lang, 6. Pauwi ako. Alam ko, kita sa mapa. Thank you po. May Salamat. mapa ata ako eh. Puking inan to, oh. Puki, oh, inaanong ko. Patay na aga. Okay, tingnan namin. Galaw kayo, guys. Galaw kayo. Baka madisi kayo. Huwag sa red, Atentes nandang kuya. Macro. Green tayo, green. Tapak green. Paint. Balik ka, paint. Sa green kami. 3, 2, 1. Pasok tayo, green. Macro, tayo si paint, ha. Tol, ayun na. MS tayo lahat. Macro. Diyan na, sa baba. Batayo. Baba lang din. Wala tuloy yung image. Yeah, okay. Ready, Papasok pala push. yun. Puking ina. Okay, ready, push. 1 up. Yung pog. Paint, naka-MS naman ako. Macro. Huwag yung overextend tool. Tigilan nyo lang ako. Hilugalan tingin. Chrono ka na paint para makahabol ka. Tara. Ready, 1. Push pa. Ignore yan, kakancelin ko yan. I-push pa. Ready, push pa. 1. Up. Back tayo paggawa na. Back. Putang ina mo. Ang sarap nun, boy. Back lang. Tutok. Ready, 1. Up. Silin mo. Combo. Up. Compress. Nagsinungaling si Wait Logan, lang, hindi ah. niya kinansin. Sorry. Pero may Macro. makapal pa yan. Putang ina, mamamatay ka dyan. Macro. Green, pasok kay green. Salubungin namin kayo. Pasok kay green. Gago, kaklash nila to. Kaya mo sila. Kung mamatay yung mga yan. Ready, 1. Okay, wag lumapit na. 1 up. Patay nyo. Ito ba? Compress tayo lahat. Compress ha. Para lahat makakalaro. Nice one. W Luga. Okay, W. Compress lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. MS tayo lahat. Tol. Macro. Yung kawayan na dito. Push. 1 up. Back tayo. Back. Macro. Dikitan nyo lang ako, tol. So, ready. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Sikil. Si R. Si An. Diod. Likod. Up. Tingin likod. Angat tayo. Ready. Tutok likod. Ready. 1. Oy, macro ko. Ibang hindi pa pa 1. Up. Back. Ready. Combo. Up. Takbo na. 1. Up. Putang Kaya ina. niya pa. Takbo. Combo. Up. Sayang. Takbo na. Base tayo. Kagugay ko. Nireso ka, doy? Aking ka. Hindi na ako mapatay. Okay.
Tapak tayo red, tapak tayo red. Gaga, do, angat ka red, do. Tapak tayo red, guys. May naiwan pa bang iba na ano? Punta kayo red. 3-2, pasok tayo red. Sa base, kuya. Si Koy Koy, oh. Tamang trip na naman, oh. MH, compress. MH style lahat, tol. Koy, DOD, up. 12. Compress, macro. Macro, pabayin na naman yan, tol. Macro. Gaga, pantay ako, ga. Wala ka ba MH? Okay, magpabuka Yes, ako. ma'am. Ready, DOD, up. Macro, back. Babatay ulit sa hagdan, babatay hagdan. Diretso lang, babatay hagdan. Tayo lang yata kalaban. Diretso lang, pinakababa tayo. Puta ka na, Pate, bilisan mo. Compress, LS kayo, LS, guys. LS, chrono. 3, 2, 1, trap, angat. Ready, 1. Makapal, 1. Up. Back. Compress. 3, 2, 1, angat. Ready, 1. Up. Back. Combo, up. Puta, parang walang kwenta yung ano. Wala talaga yung ano Okay ga? lang yan. Wala talaga yung chrono? Talagang kwentang puking ina mong chrono ka. Backshot ka. Tapak tayo red na matay. Yung buhay, punta kayo red. Kung makaka-uwi kayo, uwi kayo. Kaya ito pinapatay ka, Pitch? Baka mapatay. Yeah. Tapak red. Tapak lang tayo, wait lang tal. May mga ano pa. May mga recovery. Tapak red, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pasok red. Sinong wish may party ba yan? Amish tayo. Macro. Push lang tol. Ready, 1 up. Back tayo, back. Pinakaangat. Ready, left and right tayo. Ready. Ready. Tang ina nyo. Yeah. 3, 2, 1, tara. Tara. 1 up. Bakul tayo. Back. Combo. Up. Bakul tayo ha. Back. Ready, 1 up. Bakul tayo, IC, combo, up. Ubus din sila eh, no? Takbo na, Pitch. 1 up. Kaya nyo ba? Combo, up. Gago, ubus din ng mga kupal, no? Bangon, tapak green. Pauwi pa Yung lang ako. makakatakbo, takbo kayo. Pauwi pa lang ni... Ge. Layo ko, ga. Gago si NDJ, oh. Si NDJ, oh. 1 up. Gago, nag-miss ka, Kuya Roy. Saan ka, do? Wala na Tapak red. sila sa red. Wala na. Tapak red, guys. Tapak red. 3 to, pasok tayo red. Compress. MH tayo. MH, macro, tol. Ready, push. 1, up. Ang kapal na, back tayo, ha. Back lang. Pitch, puking ina mo. Tutok ulit. Ready. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Push, 1. Up, sa makapal. Back. Ready, combo. Putang ina mo Macro lang talaga, ulit. Ben. Macro, guys. Macro. Ayop ka talaga, 1 up. Ben. DOD. Di kita nyo, DOD. Up. Compress. LS. Papatiktik lang tayo, tol. Pasok kayo red, namatay. May namatay ba? Wala naman, di ba? Pasok red. Macro. Patiktik tayo. Tol. Patiktik tayo. Tayo mga Ang kapal. lupit Ito, talaga 1. ni Tandaan Wag. Si 15. Madam, layo ka. 1 up. Macro. Lupit talaga ni Diyan Tandaan. sa taas. 1 up. DOD. Tanginan to. Slow up. Bihin nyo yan. Macro lang. LS. Papatay Madam, kayo, resume paresto mo, kayo, madam. Nice one, madam. Macro. Ako na Miss tayo. Ito, Left side. IC combo. Up. 1. Up. Gucci, slow. Up. Madam, resume mo itong mga to. Oy, wag yung patayin si Madam Kiyo. Ay, Lost yeah. nyo eh. Compress. Si Buki. Madam! Naku po. Binira ka, madam. Miss tayo. Compress. Ay, di kita sa akin. Miss tayo. Macro. Wag yan. Baba tayo. Eh, mga blue pala ito pinuntahan ko. Hindi ko Wala kay alam. MH? Sa kabilang party? Blue. Nung Wiz, ano ko muna, chrono ka nung Wiz. Para makabul ka. Wala pa sila eh. CD pa yung MH nila. Ano kayo, nakabiyay ako. Baka hindi ka nakagip.
Eto, ready, push! 1, up, nakatalikod, combo, up. Back tayo konti, slow, up. Tutukation, sa pa, 1, up. Back tayo, macro. Dito tayo, combo, up. Wag na. 1, up, Layo. likod! Combo, up, slow, up. IC, sa pa, ready, 1, up. Combo, up. Kay Kiba, tutok kay Kiba. Slow, up, IC. Tutok kay Kiba, tol, ready, 1, up. Combo, up. Slow, Skill. up. Ay, Kaya naiwan pa, tayo, IC. Puki. Ready, 1. Up. Naiwan kami ni Puki. Combo. Up. O, base na kayo. Takbo na kayo, base. Puki, dito tayo. Slow. Up. Kaya pa ba? Andiyan sa red, yung kalaban, doy. Baba ng red, doy. Wala. Base kayo. Takbo kayo, base. Sino to si number 8? Si Paint? Sinong Paint? Tsaka... Nong Paint. Punta ka green, Nong Paint. Baba ka. Punta ka sa may special laboratory Baba niyan, sa center. baba. Sa baba ka. Punta ka ba? Gago ka, Peach. Putang ina Ito, ready, 1. Up. Mga bobo. Kompreso. Wala, patay na sila ng Paint. Gago na rin pa si Nong Paint. Swerte ka, Nong Paint. Green tayo, tapak green. Sundin ka lang namin dyan. 8, 7, 6, 5, 4, pasok green. Diyan ka lang, Nong. Sundin ka lang namin dyan. MH title. Dito, macro. Nice one. Macro. Magiro. Palep, guys. Palep. Hindi kita niyan. Mamatay kayo dyan. Gago sinong Paint. Ult siya nire-reso. Walk. 3, 2, 1, trap push. Para lahat makakatira. Ready, Dito. push. 1, up. Kanan, combo, up. Matangin. Aray ko. Tutok kay Pog, slow. Tama. Up. Bakayo konti. IC. Ready, 1. Up. Heavy boy tutok. Combo, up. Heavy boy tutok, tol. Slow. Up. Kaya pa? Tangina, Ready, tangos 1. yun. Diablo. Combo. Up. Pagkakawa, balik kay green. Sa pinanggalingan natin. Balik na kay green. Pasok green na matay. Balik na kay green, guys. Dali, balik na kay green. Balik, takbo kay green. Dali, takbo. Gago, matay sila. Wala. Dito lang tayo. Pasok kay green. 8. Likod ga. 7. 6. Okay, baps tayo. Sino yan? Pabilang isa dyan, Clay. Kahit sino lang sa Archer. Ready. Okay, ako nakabihay ako. Ready. Natutok sa 1. Up. Combo. Up. Sino nakabihay dito? Slow. Up. Putang. Gago, patay lahat. Si Jax D, tibay yung tuhod. Ay, di ko na. Nabihi ko. Inaantok ako. Tapak tayo green na matay. Patay buhay, Walang punta green. image. Walang image. Sige lang. Wala, yung mate. Wala. Tara, pasok tayo green. Wala tayong magagawa. Tara, pasok tayo. Dito tayo, patay natin yung mga lalapit sa atin dito sa green. Namatay. Pasok green, guys. Bayin nyo nga yung mga yan, doy. Patay mo na yan, doy. Starfall, di guys. Starfall, Ready, 1. Up, yung an. DOD. Up, yung fire. Slow, up, yung fire. Nasa may gitna ng portal. 1. Up, yung fire. Combo, up, Miss. slow, Bihin up. nyo. IC. Ready, 1. Up. Combo, up. Boom. Wala mag-damage wala mag-damage. Pasok green. Balik lang kayo dito. Pasok rin. Baps tayo. Pasok kay green. Damage tayo. Macro, bayin nyo naman yan. Baba tayo. Ito. Ready, 1. Up. Likod mo tayo. Likod. Slow, up. Push tayo likod. Ready, 1. Up. Combo. Up. Tangin na pumasok yun. Slow. Up. IC. Sa pa. Ready. Tutok kay Catline. 1. Up. Combo. Up. Aray ko. Takbo. Ready, 1. Up. Tutok yung brawler. Combo. Bangon. Base tayo. Bangon. Makuroinan yun na yung tinatakas. So, pumasok yung map. Ang kulay. Wala. Base tayo. Pumasok si ng map. Ng green. Nareso ako. Wait lang. Tayo pala ulit si ng map. Base tayo. Antay natin iba. Tol, pa-check ng party. Sabi pag kompleto na kaya. Okay na kaya? Kabilang party? O yun. Doy? Hello? Salita kayo. Hello? Besh. Hello. Walang nagmamic eh. Okay na. MH tayo. Ox na daw. Kahit type na 3, lang 2, 1. yan. Macro, MH. Siglay ko. Wala na siglay ko.
Dito, yun, katabi natin. Makro, putang ina, bubulag na ako. Kaka-computer ko to. Babatay agad. Hindi na tayo umiinom ga eh. Oo nga eh. Compress muna. LS mo tayo. LS. Ayun na sila sa mid. 3, 2, 1, tara push. Paray. Likod. Likod. 1, up. Ah. Slow, up. Ay, pumasok Combo. ng IC. Okay na yun. Makro. Angat tayo. Makro muna. Makro. Tara, run pa tayo. Isa pa. Tara, bilis. Kaya naman natin eh. Makro. Push. Ready, 1, up, Sean. Patay. Makro. Wala tayong Macro. image. Combo. Makro lang. Makro. Wala, balik tayo. Paano kayo? Gapang kayo. Gapang kayo mga mga patay. Punta kayo, baba kayo, punta kayo mid. Bilis, gapang kayo. Gapang. Salubungan tayo. Gago, nag-gamit si Gloy ko. Saglit lang naman yan. S4. Compress. Ay, gapang na kayo, guys. Gapang na kayo sa amin. Bilis. Gapang na. Kasi iba. Ito na lahat? Nang Wiz. Naligaw. Sinong map? Dito. Compress. saan ba yan? Saan yung iba? Sa blue? Naka-image Wala. naman. Hindi, wala. Ay, Anong di ba blue? yung- Dos po siya. Green, Wala. yellow, I got you. white. Sigachi, Asa? tatakbo na lang yan. Wala na yata. Naka 5 kills. Ah, 5 kills. 3, 2, 1, MH. Macro. Baba tayo. Doon pa rin yata sila. Oh, kanan tayo, kanan. Sagad kanan. Ready. Kanan. Kanan pa. Pogs. Kanan pa, slow. Up. Push. Tutok. First target Dito. lang, 1. Up. Nakatalikod, tol. Back. Sarap, Cool Back. Roy. Back. Compress. Pares si Jaxi, guys. Slow. Splits. Press Jaxi, guys. Pasok ka, Red. Jaxi, pasok ka, Red. Ito pa isa. Saan? Yan pa. Ito na, ready, 1, up. Huwag kang umiyak. Combo. Up. Slow. Up. Long range lang. Compress. Huwag si-flash ito kayo. Mistep ya. Ready, 1, up. Huwag ka masyado umangat, tol. IC, combo. Up. Tutok kay Sur. Slow. Up. Kay Dayo tutok. Isa pa, Diba? ready, 1, up. Back na konti. Combo. Up. Kay Lolo. Slow. Up. Back. Macro. Pasok red na matay. Baba kayo. Ready, 1. Macro lang, hoy! Ready, Ready, one. kapilaan ka. One, Akitay up. ka. O, paggawa, angat tayo. Angat. Compress. Si Waway, compress lang. Angat, sagad. 1, up. Kaliwa, combo. Up. Takbo tayo dito sa akin. Takbo, slow, up. Pasok red, punta kayo sa amin. Compress. Ready, 1, up, KG. Compress. Kaya na, baby ko. Compress. Pasok kayo red, guys. Punta kayo dito sa may Diba? kanan nyo. Check nyo yung map nyo. Macro. Lapit tayo konti. Kaya tayo image. Dito lang tayo. Ready, 1, up. Si Aaron. Back. Slow up, Meggy. Wala. Pasok kayo red, guys. Wait lang. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, push. 1, up. IC. Combo. Up. Ay, putang ina mo. Tumama. Slow. Up. IC. Sa pa, ready, 1. Up. Sino nakabay dyan? Combo. Up. Slow. Up. Pasok red. Gapang kayo doon. Pasok red. Gapang kayo dito sa may kanan. Pasok red. 1. Up. Sino nakabay dyan? Combo. Up. IC. Ready, 1. Up. Utang, sinugod tayo doy. Combo. Up. Aray ko. Tago kayo, pitch back do. Tago kayo. Punta kayo sa may kabilang side naman, doy. Sa may kabilang side. Yung left. Doon yung may antayan. Putang, ina mo, patay ako. Mag-green ako ga. Sino ba tong Sean? Doy. Sinong cup? Isyon Yung pala Sean? yan. Yung ng ES. Yung ng Ano namin? ay ng EC na. Putang ina, nireso na ako ng nireso, boy. Unlimited, pare. Patay nyo na ako. Puking ina nyo. Wait lang, tayo. Papatay lang ako. Tapak tayo, grid. Hindi pa ako namatay. Ina, swerte. Uy, tumira ka, Roms. Putang ina, hindi pa ako pinatay. Wait lang, Susuntukan sila dito, doy. Wait lang. Tapak tayo, grid. Ganyan, libops lang kayo para di kayo ma-DC. 8, 7, 6, 5, 4, 3, pasok.
Ayun na, oh. Bihin nyo na yan, guys. Patay si Puki. Para si Puki agad, tol. Para makapag-MH tayo. Pasok green. KDJ, ready. Slow. Up. Ako naman Macro. sa 3, 2, 1, 1, up. Combo up. Combo. Slow. Up. Kay Zay. Ready, 1. Up kay Zay. Macro na, macro. Combo up kay Frozen. Pasok lang green. Namatay. Pasok lang green. Compress. Patay tuloy kami. Tatagos, Okay, man. Baba tayo konti. Okay, walk lang. Baba tayo konti. Wala kaming, MH. Okay, walk lang. Tayo, hindi ko napatay si Z. Pabaps kami guys. Pag-rebit. Ay, compress. LS. 3, 2, 1. MH tayo lahat. Macro. Push lang tayo ha. Back tayo pag makapal. Piling yung water. Ready, 1. Nasa pinakataas. Compress tayo paangat ha. Para at makatira. Compress. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Up, kanan. Back tayo paggawan ha. Back. Putang ina, sabi ko na eh. Pareso. Diyan lang kayo. Kalati lang kayo. Ready. 3, 2, 1. Angat ulit. Angat. Ready, 1. Up. Back ulit. Back. Combo. Up. Wala. Compress lang. Kalahati. Pasok kayo, red na matay. Punta kayo sa amin. Pasok kayo, red. Pasok red. Wait lang tol ha. Walang flash. Mahirap Tignan ko dito, ga. sa Ibutan kapal. natin. Baba na tayo. Ikot tayo. Palep nyo. Paride. Walang MH eh. Okay, takbo lang kayo. Dito tayo sa may kalahati ng tulay. Kalahati lang, dali. Compress. Yung mga walang MH. Jogging yarn? Walk pa tayo. May MH ka ng glay? 3, 2, 1. Tara, MH tayo lahat. Oy, compress lang. Compress lang sa akin. Okay, ito mo lang. Macro. Push. Dito. Kaliwa. Oh, shit. Push lang. Ready, 1 up. Push lang. Slow. Back. Walk. LS. Wait lang. Ready, 3, 2, 1. Tara, push. Ready. Puta, wala na. Baba tayo hagdan. Tang ina mo. Backshot kayo. 1 up. Putang ina, combo up. Shit. Slow. Up, IC. Isa pa, ready, 1. Up. Diyan lang kayo. Papasok kami dyan. Tapak red na matay. Baba kayo hagdan. Hagdan tayo, guys. Okay dyan. Hagdan. Baba kayo hagdan. Pasok red. Hagdan tayo. Likod. Ready, IC, 1 up. Combo. Up, putang ina. Ito na, doy. Kaliwat kanan. Slow. Up. Papatay na kayo, guys. Huwag na kayo tumakbo. Ready, 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. 1. Up. Dito pa rin ako, Red. Tugo, tumakbo ka na sa base. Hindi, kasama ko yung... May tao dito, pwede kayo pumasok, tapos pupunta kayo ng right. Pagpasok nyo, right. Saan ka ba? Wag na. Inubos na nila. Tugo, pupunta ka dyan eh. Malayo kami, ga. Kailangan, babalik Uwi na kayo. Babalik ako, guys. Grabe si nung Earl, oh. Top 1. Compress. Okay, base tayo. Base, guys, base. Saan kayo, ga? Nakulay. Base kami. Saan kayo? Left side, 1 up. Back. Hindi nabuo. Saan ka ba, do? Nasa base lang kami. Ito, sa isang kalaban. Papasok ako saan kayo. Puking ina mo, tapak tayo green. 3, 2, 1, pasok tayo green. Puki, pasok green. Pasok green. Pio. Okay, may 3, 2, yata kayo. 1, macro. Okay, kalahati na. Baba tayo, sa pinakababa lang. Push. Memes lahat. Push. Nakantay push ko lang, kayo, baby. nasa kayo eh. Ito, hindi kita makita sa mapa. Nasa kabila ka pala.
Push lang, push lang. Ready, push lang. Nasa base ata natin, boy. Hindi, nandiyan yan. Push lang. Ready, one. One up. Kanan. Yung buntot. Back, Matulog ako. back, back. Compress. Glay, pababs LS. na ako, Glay. LS. Pare, back. LS. Wait lang ah. Tala, wait lang. Silipin ko lang. O tara, macro, macro, macro. Epis natin wala, Macro. epis natin wala. Asan? Sa mid, oh. Macro nga, macro, macro. Nakatulog na ata, Wala, gago. lakad na rin. Putang ina, sorry. Nakatulog na, boy. MH tayo. Left side. MH, left side, left side. Ready, one up. Back tayo, ah. Back. Back, back. Combo. Up. Takbo na kayo, RN pitch. Slow. Up. Takbo na, takbo na. Base tayo, base, base, base. Takbo kayo, base, doy. Dali, tapak tayo, green. Ah, wala. Base tayo, base tayo, base tayo, base tayo. Ilang minutes paglay? 13 paglay? Putang na mukha. Gago doon si Glay ko, hindi na ata kaya. Pag RBB Glay, ako na lang Ano mag-EPS. nagpatay sa'yo, Jax, di? Sikat. Okay na? Dito na ba kayo lahat, Doy? Wala pa ako image. Sige lang. Gago, iniinom ko kasing gamot, nakakapangpaantok. Putang ina. Hindi, pag RBB, pwede ako mag-EPS. Okay na tayo? Ilan second MH mo, Doy? Piyo tayo, piyo, piyo. Base tayo. 3, 2, 1, MH tayo lahat. 1, MH mo. Makra. Tatay, piyo. Okay. Saan ba ito? Parait. Parait ata. Parait ba? Tangina, Red kasing to, mid red. lang. Red to, red. Like, gusto pa kumain. Okay, dito. Ready, back. Sorry, back. Putang ina. Pasok tayo butas. Mukha mo nung sinabi Kasi ko butas, kumain. pasok. Ready, one up. Compress. Kulit ka. Mulolo. Compress lang. Compress. Makra. May namatay ba? Sino namatay? Gapang kayo sa amin sa may kanan nyo, tol. Kanan nyo. Gapang kayo kanan. LS kayo, gapang kayo kanan. Teka, ga, nag-image siya kay ga. Hindi pa. Gapang kayo. Teka, pantay ako. Gapang. Dali, compress. MH tayo lahat. Ay, si Jayski pa tol. Sorry. MH. Gago, wala na naman si, 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Wala na Pamid. dun. Dito. Saan? Palep? Palep. Ready, push lang. Ito, walang Wala. MH. Ready. Huwag si Ah, Madam wala. Kio, 1 up. Swerte. Push pa, slow. Up, boss Mike. Huwag yan. Nagpapamemory yan. Huwag na. Makra. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Up. Back. Si Madam Kio, huwag yung tirahin. Uy, puking ina nyo. Compress. Check. DOD up. Compress. Hoy, ang layo nyo na. Compress tayo. Wala tayong MH. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, push. Left side. Dito. Sa akin, Doy. Sa akin. 3, 2. Madam Kio, alis ka dyan. 3. Back. Ready, 1. 1 up. Combo. Up. Slow. Up. Takbo lang. Pabulin nyo lang. Ready, 1. Up. Combo. Up. Ah. Slow. Up. Takbo lang. Ready. 1. Up. Bot ka. Combo. Teka na, bot Up. ka. Slow. Up. Usata kayo, boss. Ready, 1. Up. Long lab. Combo. Up. Ubus sila, boy. Slow. Up. Gago ka. Base tayo. Diretso lang ga. Tumatakbo Gago. ka, gago. Gago. Sayang. Wala na tayong kampi. Takbo kayo dito. Gapa kayo. Left side Marami yung pa mapa. Hindi, wala na. Wala tayong image eh. Wag na, glay. Mamaya glay. Pasok kayo. Ubus yung mga gago. Ga. Ubos ang mga gago. Highlight mo yun. May gamit ng vodka. Makulit ah. Punta left. Guys, pa-check sa party nyo kung may naiwan. Okay na? Magigigil yun. MH tayo. Ito si NB. Ito si NB. Bilis. MH, Wam. Okay, patay mo natin si NB. Ready. Dito sa may base. Wala na yan. Nag-portal na yan. Fucking ina mo. Pakyo ka. Macro. Push. Palip tayo. Si Papa. Right side, ready. Right side. 3, Madam, alis wait. yan. 1. Ito, si NB. 1 up. Slow up.
Back. Namatay si Sion. Ay! Compress. Gago, namatay si Sabi madam, Zombie. masagasaan ka. Makro. Balik tayo base. Nantok ng siglay, tol. Compress. Nakalimutan ko nga Compress. na red pala ako. Uy, Di pala ako Do, blue. saan mo punta, Do? Ay, gago ka. Jiski. Gago, wala tayo fish na si Glay ko. Kapag ka dito, Glay. Namatay si Glycod to sa gitna. Pinatay Compress. mga kuya. Dalis. Kinabal KG. yung NB. MH? Macro na, Doy. Macro na, Doy. Sabi ko si NB, binigay ko kinangin na pinatay ako ni Don Julio. Diretso. Push. Ready, 1. Right side, 1. Up. Alsin niya, manong kayo. Slow. Up. Uy, Dayo. Di ka na. Back. Ready. Tutok. Likod. Ready, 1. Up. Tara, push. Back tayo ulit, ha. Back. Slow. Macro lang. LS. Nang Mac, compress. Wala nakatingin sa kanya. 3, 2, 1. Tara, push. Baba tayo hagdan. Diretso tayo. 1. Up. Back. Pwede pumush. Macro lang. Slow up, cut. IC, Don Julio. Macro. Nandiyan ka. Ayan. Okay, wait lang. MH tayo. Pared. MH tayo. MH. Zay, 1 up. Pared. Compress. Pared, MH mo pared. si Wam. Ay, si Jayski. Tara, push. Left side, slow. Slow up. Ito yung mga siya, Glay. Bawi ka na, Glay. Push. Ay, Madam Kia, medyo usog ka. Right side, ready, 1 up. Push. Slow up. Push pa tayo, diretso lang. Slow, up. Kaliwa. Combo, up. IC, ha. Isa pa, push tayo. Ready, push. 1 up. Combo, up. Slow, up. IC. Isa pa, ready, 1 up. Sino naka-BA dyan? Combo, Pabay. up. Si kill naka-BA, si kill. Compress. Ready, 1 up, si kill. Slow up, cut line. Pasok red na matay. Ready, Oh, 1 up. Nice. Compress. Gapang lang. Pasok kayo red, guys. Punta kayo sa amin, right side. Hindi ko Compress. tinaman ng MH. NB. Sayang. Wait lang, tol. Kaya mo na. Nakita niya tayo. Three. Di pa. 2, 1, macro. Patayin natin. Pwede natin Wala patayin. na. Pinatay na yata nila. 1 up. Wala pa. Slow up. Yung destiny tol, oh. Pansinin nyo. Destiny tayo. Baba. 1. Push. 1 up. Baba tayo. Walang bababa, ah. Back tayo. MH. Back. Compress. Hindi na nga rin ako eh. Emish tayo. Uy, Emish baka lang. sila Empress kung- key, oh. 1 up. Slow up. Puking ina mo, Empress key. Baba tayo. Op. Wait. Mamatay tayo. Wait. Wag. Mamatay tayo. Stack ko. Wait lang. 3, 2, trawa. Ready, 1 up. Cut line. Slow. Macro. Right side tayo. Right side. Push lang. Ready. Push lang. Kabila tayo. Dito. Dito. Noy? Compress. Ready, 1 up. Pog. Compress. LS lang. Burn na tayo. Remish tayo ito. Para matanggal din yung ew. Sa busy yata natin. Wait lang. MH. Lahat. 3, 2, 1. Macro. Angat tayo. Push. Ready, 1 up. Combo. Up. IC. Slow. Up. Pasok rin naman tayo. Sa pa. Ready, 1 up. Pabihin naman, Doy. Combo. Up. Kaya si RML sa taas. Pasok rin. Green ba yan? Pasok rin. Baba kayo hagdan. Namatay, pasok rin. Babayin ng mga to. Bibirahin kayo, ha. Nasa baba. Ready, 1. IC, 1 up. Combo up. Slow. Up. Kaya pa, ready, 1 up. Ito yung A, oh. Combo. Ano pa? Slow up. IC. Combo. Up. Loko. 1 up. Si Flair. Fire, oh. Compress na. Bayin nyo lang muna. Compress lang, tol. Huwag nyo na mapatay nun, eh. Ready, 1 up. Compress. Hayaan nyo na. Baba tayo. Hayaan nyo na yan. Ay, GBA. Tara. Push.
Ito, Lexi, patayin nyo na. Pitch, patayin mo na, Pitch. Bigyan nyo na kay Pitch. Left side, 1, up. Combo, up. Tuto kay Dayo. Slow, up. Crossing kamote. Right side, Aramel. Ready, 1. Up. Sig tayo, tingin likod, tingin likod. Compress, compress sa akin. Guys, compress sa akin. Ready, IC, 1. Up. Tutukan. Combo, up. Slow, up. Dayo, Dayo, 1. Pasok ka, Wala Red, tayo Pitch. FPS. Naglag ako. Pasok kay Red, pasok kay Red. Naglag pa ako. Tulog na si Glyco. Gago, nakatulog ako. Gago ko, tol. Naglag ako. Compress. Karika na. Gago ko. Gago, nakatulog na si Glyco, tol. Si Glyco nasaan? Tana. Dol, peng MP. Drop mo ko MP. Compress. Si Gmail ba? May party ba to? Gago, naglalaro pala to eh. Wam, sali mo, Kuya Roy. Sali mo. Diyan na. Ready, 1, up. Combo, Bihin niya. slow, up. Bakayo konti, back tayo konti. Ready, 1, up. Ruler plus solo. Compress. Pasok kayo Red na matay. Pasok kayo Red. Dali, pasok kayo Red. 1, up. Destiny. Slow, up. Pasok kayo Red, guys. Kalahati lang. Baba kayo. Baba kayo. So ba meron na dalawa? Okay. Pasok kayo Red. Ready, 1, up. Tingnan mo, Wala. hayop ka. Compress lang. Saka na pitch. Sa taas Papasok pa lang. Sorry, madam. Wait lang. Ready, 1, up. Compress lang. Wait lang tayo, wala mag-damage siya. Pasok ka Red. Oh, gago, nag-damage na. Ready, 1, up. Ayan na. Back. Baba kayo. Dito tayo. Slow, up. IC, combo. Up. Ready, 1. Up. Talikod, si Zay. Slow. Up. Si Flyer. IC, combo. Up. Tuto kay Arn. Kay Destiny. Madam, 1. pabiyayi nga ako, madam. Madam, pabiyayi ako. Pabiyayi. Slow. Up. Thank you. Yung ano to mga 5 ready. Taas tayo to. Compress lang. Taas LS. MS tayo. Saka na. Pitch. Sabi niyo, red. Three. Kami na nandun lahat eh. Oo nga, baba ka nga dito. 3, Wala, 2, hindi ako 1. mababa. Tara. Sakop na yung link. 1, up. Baba. Combo up. Ulok ako. Gly, image mga Gly. Slow. Up. Kaya pa? Ready, 1. Up. O, base tayo kung ano. Combo. Up. Base tayo. Opreso kayo. Kita ka sa sulok. Sa may lampara. Saan? Sa lampara. Lamparay. Tapak tayo green. Teka lang, tayo niya ako ga. Takbo ako ga. Okay, waiting in the area hing. Okay, pwede na kayo pumasok ha. Tapak green. Kuya Paint, tapak tayo green. May naiwan ba sa party niya? Kuya Paint, 3, 2, 1, pasok tayo green. Gago, tapos na si Kuya Paint. 5 kills sa Ako, atin. salubungin niya ako ga. Sige, sige lang dito. Gay, bakra na. Bakra, baba tayo. Pinibigay tayo ni Kupal. Uy, puking ina mo. Compress. Si Proxy, tutukan niyo si Proxy ready. DOD. 1. Tara, 1 Ano up. na yan? 1 up. Puking ina mo, anong hayaan na yan? Bakra, hayaan niya na. Ayoko na. Babs. Bumalik. Gago. Babs. Ready. 1. Labas nga. Wala tayong Babs. Paribit nga doy. Paribit every. 1 up. Hindi ka natamaan. Putang ina mo. Tara nga, slow. Putang ina mo. Hahabulin nga talaga Suras. kita. Tara. 1 up. Tang ina mo ha. Boom. Compress. Okay, compress. Wala pa namang MH yung kabila eh. Okay, compress lang. Walk lang. Seconds na lang. Sa base na yata natin to ga. Okay, MH tayo lahat. Wala kami MH eh. Wala kami MH yung kabila pa eh. Sila Kuya Roy. Seconds na lang. Oh, Macro. Tara, punta tayo base ito eh. Tara. Base na natin yata to. Okay, basing. 20. Bid tayo ha. Putang ina mo si Pookie oh. Agresibo. Uy. Tamid. Wala doy. Gago, wala. Doon sa may red ata. Sa red. No, sa red. 1 up. Bigay mo nga ako, Combo Gly. up. Bigay mo ako. Patay niyo. 1 up. Ang ina. Wag na, yan yun na. Thank you, Gly. Nice game.